500. Då har vi bumpina. Här är hægri 5 bump i vinstri 5. Hérna, hérna. Hægri 5 hérna, flottur. Í vinstri 5. 100, flat out núna bara. Og hægri 6, 250. Svo fáum við hægri 3 og hægri 3 við kletti. Slag á hérna, hægri 3, hérna rólur. Rólur núna. Hægri 3 og hægri 3 við klettin. Svo fáum við hægri 4 og upp þessa brekku áfram bara 250. Upp. Hægri 4 skera í vinstri 3. Hægri 4 skera í vinstri 3. Kemur pollur hérna. Hægri 4 skera í vinstri 3. Og hægri 5. Hægri 5. 200. Vinstri 3 löng yfir hæð. Vinstri 3 löng yfir hæð. Passa það á henni. Já. Hún lúmsk, mjög lúmsk. Vinstri 3 löng yfir hæð. Hún kemur aftur hérna núna. 70 og svo máttu gefa í núna. Hægri 3. Hægri 3. Og halda hægri yfir hæð og hægri 3, halda hægri yfir hæðina og hægri 3. Hægri 3 í vinstri 4 yfir hæð, hægri 3 hérna. Í vinstri 4 yfir hæð 200. Grimmur, vinstri 4 yfir hæð 200. 200, halda vinstri og hægri 3. Halda vinstri, rólegur og hægri 3. 70, hægri 4. Í vinstri 3 kreppist. Hægri, hérna vinstri 3 kreppist, hún kreppist henni lokin. 100, vinstri 3. 100, vinstri 3. Svo halda hægri í vinstri, í hægri 3 tætt. Halda hægri henni í vinstri, í hægri 3 tætt, í vinstri 4. 300S. Hægri 3 bumpy. Hægri 3 bumpy. Og vinstri 4, hægri 3 bumpi hérna og vinstri 4. Vinstri 4. Hægri 4 yfir hæð hérna, já. Ok, 150, svo fáum við vinstri 3. Vinstri 3 í vinstri 4. Og vinstri 4 hérna, svo fáum við þrenginguna, rimla hlið. Og svo fáum við hérna hægri 2, manstu? Já. Hægri 2 og vinstri 2 hærpin. Og vinstri 2 herpin. Geggjaðu maður, 100. 100. Vinstri 5. 250. Hægri 3 í vinstri 3, passaðu þig svo. Það er hægri 3 í vinstri 3. Og gróft í hægri 4. 300. 300 bumpy, vinstri 3 löng. 300 bumpi hérna, svo fáum við vinstri 3 löng. 30. Hægri 5. 30 hérna, hægri 5. Og pollur í vinstri 3. Hægri 5 og pollur í vinstri 3. Og hægri 2, plus, plus. Hægri 2, plus, plus, 200. Pollur, 200 hérna áfram. Pollur, svo fáum við vinstri 500. Pollur, hann farinn áfram, vinstri 5. 100, aftur fáum við vinstri 5, mikið af pollum og bumpi, vinstri 5 hérna, mikið af pollum, 100, hægri 4, hérna, hægri 4, hægri 4, 70, vinstri 4 og bumpi hægri 4 plus, vinstri 4 hérna og bumpi hægri 4 plus, vinstri 4 hérna, slökum á hægri 4 plus, í vinstri 4 langa, í hægri 2, í hægri 2. Okay. Klappar beygjan. Hundrað. Vinstri 5. 50, hægri 4.
í hæð og hægri fjóri við stein, 100, hæð hérna og hægri fjóri við stein, 100, vinstri 5 og rosa bumpi vinstri hægri fjóra hérna, rúlur vinstri hægri fjóra og varuð hægri 2 í vinstri 2 hérna, svo fá ég rúlur hægri 2 í vinstri 2. 100, hæð 200, hæð bara áflam flatt, 200, svo fáum við hægri 3 og vinstri 4 yfir hæð, hægri 3 hérna og vinstri 4 yfir hæð, vinstri 4 yfir hæð 100, vinstri 3 í S pollarnýmastu, vinstri 3 kemur hérna, svo fáum við smá sixakabla. Svo fáum við vinstri fjórir upp. Gróft til vinstri manstu. Og hægri fjórir. Og hægri í vinstri þrjá. Hægri fjórir og hægri í vinstri þrjá. Og hægri fjórir. Hægri fjórir. Nei, ok. Hægri sex, 500. Næst kemur hægri þrýr yfir hæð. Manstu? Já, hægri því plusur það, ok. Manstu hrættur? Soldi. Hættu að hugsa um þetta, hægri þrýr yfir hæð. Hægri þrýr plus yfir hæð, 70. Hérna. Hægri þrýr plus yfir hæð, 70. Oh. Vinstri þrýr. 50. Hægri 50, hægri 4 og í vinstri 2 plus hérna, hægri 4 í vinstri 2 plus. Tuttugu, hægri 3 í hægri 2. Passa á henni, hægri 3 hérna í hægri 2 kreppist. Í vinstri 3 löng og hægri 3. Hægri 3 og hægri 3 aftur, passa á henni líka, hún niður á við, hægri 3 hérna. Niður í hægri 3 og vinstri 4, niður í hægri 2, niður í hægri 2, 70, vinstri 4 í vinstri 3 í vinstri 2. Lúmskjörna, kreppist mikið, vinstri 2 næst, vinstri 2 og hægri 4 í vinstri 5, 50. Hægri 5 í vinstri 6, 200, hægri 6 og halda hægri yfir þessa hæð, 500S línan yfir hæðirnar og svo vinstri 3 eftir. Svo vinstri 3. Bremsa bara rólegur, ok, geggjaðu maður, þetta var geggjað. Vinstri 3 og hægri 3 og hægri 3 hérna og vinstri 4 flagg. Fuck man! Shit! Holy fucking shit! What the fuck? Ég held að myndi að fljúga í burtu.